أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يدعون إلى كتاب الله ليحكم بينهم ثم يتولى فريق منهم وهم معرضون. ذلك بأنهم قالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودات وغرهم في دينهم ما كانوا يفترون. فكيف إذا جمعناهم ليوم لا ريب فيه ووفيت كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب. لا يتخذ المؤمنون الكافرين أولياء من دون المؤمنين ومن يفعل ذلك فليس من الله في شيء إلا أن تتقوا منهم تقاة ويحذركم الله نفسه وإلى الله المصير. قل إن تخفوا ما في صدوركم أو تبدوه يعلمه الله ويعلم ما في السماوات وما في الأرض والله على كل شيء قدير. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Цул тӀаьхьа боху АллахӀа Ӏазза ва Джалла: ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب. ХӀай Делан элча, хьуна ца гира муха ду хьал, шайна тӀе жайна доссийна болчу нехан хьал, жуьгтий, вай жӀар дин тӀехь болчу яра церан хьал муха ду. Кхузахь буьйцурш ша жуьгтий бу аьлла Ӏеламнаха. Ахьлу китаб кхузахь буьйцуш берш ша жуьгтий бу аьлла. Оцу жуьгтийн хьал хьуна ца гира, муха ду церан хьал? Шайна жайна, шайна Ӏилмах хӀума делла болу нах бу-кх уьш. Ӏилмах цхьа дакъа делла болу нах, шайна тӀе жайна доссийна болу нах. يدعون إلى كتاب الله ليحكم بينهم. Делан жайне, Дала доссийна долу жайне, китабе кхойкху уьш, кхойкхучу хенахь, ليحكم بينهم, шайна юкъахь доьжна долу хӀума, цунна царна къастадайтархьама уьш кхойкхучу хенахь. Делан жайне кхойкхуш дерг цхьаболу Ӏеламнаха Къуръан ду аьлла кхузахь дуьйцург. Цхьаболчара дуьйцург Таврат ду аьлла. ХӀунда аьлча Таврат чохь долу хьукам дуй, иза Къуръан чохь санна догӀуш долу ду иза. Оцу хьукме кхайкхинчу хенахьа, уьш цигара дӀабоьрзуш хилла, дӀабирзина хилла уьш. Цундела цхьаболчара цигахь Таврат ду кхузахь лууш дерг аьлла. Муха делахь, Таврат делахь, Къуръан делахь, Делан жайна ду-кх и Дала доссийна. Цунна оцу Делан жайне кхойкхучу хенахь шайна юкъе доьжна долу и хӀума йистехь кхаьлла, цунна кхел яйта. ثم يتولى فريق منهم. Цара церан хьал бойла болу, церан юкъа церан цхьана тоба букъ туху цара, Делан дош, Дала доссийна долу Къуръан шаьш кхойкхучу хенахь, цига ца боьлхуш букъ туху цара. وهم معرضون. Церан, хӀунда аьлча церан Ӏадат ду иза, нийсонах букъ тухуш. Иштта болчеран хьал, ва та иштта тамаш хьал, хьуна гирий церан хьал, боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Тамаш беш цунах. Цара хаьа хьуна нийсо йойзон цара. Делан жайни уьш кхойкхучу хенахь, Къуръан хуьлийла, я Таврат хуьлийла, цига ца бохуш, хуушехь Делера дуй хуушехь. ХӀунда аьлча жайнаш чохь дийцина долу дела иза. ХӀунда цара иза, хӀун бахьана дара теша цара и болх бар? Нийсо шайна йойзушехь, и бакъ дуй хуушехь, Делера дуй хуушехь, аса нийсонах букъ тохар бахьана хӀун ду теша? ذلك بأنهم قالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودات. ХӀунда аьлча церан Ӏакъидат ю церан. Царна уьш тешаш цхьа хӀума ду, харц, шаьш тешаш, шаьш юкъа даьккхина. Дала царна, цаьрга де аьлла а доцуш, я магийна доцуш, цхьа бух боцуш, шен Ӏакъидат ю цара лаьцна, Ӏакъидат ю церан. АллахӀа цхьа кӀезиг деношкахь бен шаьш жуьжархи чу дигахь а, цӀарга шаьш кхиссахь а, цхьа кӀезиг деношкахь бен шайна Ӏазап дийр дац аьлла, иштта хеташ бу уьш. И бахьана долу, وغرهم في دينهم ما كانوا يفترون. И хӀума дуй, и харц Ӏакъидат церан хилар бахьана долуш, и харц кхетам церан хилар бахьана долуш, цо майра баьхна уьш, Делан дин цундела ца лардо цара, АллахӀа хӀиттийна дозанаш ца лардо цара. وغرهم في دينهم ما كانوا يفترون. Цара шаьш юкъа даьхкина, шаьш харцдерг дуьйцуш, шаьш кхоьллина долу хӀума ду иза. АллахӀа царна доссийна дац и Ӏакъидат. Шаьш харцонца АллахӀна тӀекхоьллина йолу харцо ю иза. И тӀекхоьллина йолу харцо, цо Ӏехийна уьш, цо майра баьхна уьш, и болх лелабар. Аса нийсонах букъ тохар. ХӀунда иза Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, цо бохучун тӀехь хӀунда бехаш бац уьш? Ӏарбой волу дела. Шайна кхидӀа болу пайхамарш ма-бовлара жуьгтиш Бану Исраилех и ца хилла аьлла. Шайн лаьцна хьагӀ бахьана долуша юьхьал бойла уьш. Царна хаа хууш АллахӀ, и пайхамар вуй, АллахӀ ваийтина вуй, ша долу сифаташ, шайн жайнаш чохь, Таврат чохь, Инжил чохь долу, оцу жайнаш чохь цуьнан сифаташ дийцина дуй шайна хуушехь. ТӀаккха муха хир ду те церан хьал, боху АллахӀа: فكيف إذا جمعناهم ليوم لا ريب فيه. ХӀун дан бохку уьш? Муха хир ду церан хьал къематдийнахь, уьш вовшах тоьхначу хенахь, массо а нах хьесап дан вовшах тоьхначу хенахь? ووفيت كل نفس ما كسبت, хӀора дегӀо ша диннарг динчу, дина долу хӀуманца АллахӀа цунна бекхам бича, وهم لا يظلمون, цхьанне зулам ца деш. Ша динчунна царна массарна хьесап дича, церан хьал муха хир ду те? Ирча хир ма ду церан хьал. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء. Ахьа дӀаала, я Мухьаммад: قل اللهم مالك الملك. Массо а элар шен карахь дерг АллахӀ ву-кх. Ша долу элал дерг аьлла, хьо доӀа деш, хьо Деле вирзинчу хенахь, ахьа доӀа делахь боху. АллахӀе деш, АллахӀа пайхамаре деш амр ду, хьо Деле доӀа дечу хенахь, АллахӀе хьо вирзинчу хенахь, АллахӀ مالك الملك, ша долу элал хьайгахь дерг. تؤتي الملك من تشاء, и элал хьайн луучунна ло-кх ахь, وتنزع الملك ممن تشاء, хьайн луучуьнгара и элал дӀа а доккху-кх ахь. وتعز من تشاء, хьайн лууш верг хьала а айво ахь, сий до ахь цунна. وتذل من تشاء, хьайн лууш верг охьа а вахьа, сийсаз во ахь. بيدك الخير, ша долу дика хьан карахь ду-кх. إنك على كل شيء قدير. Массо а хӀуманна тӀехь ницкъ кхочур ву хьо аьлла, иштта доӀа делахь, я Мухьаммад, боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Цунна деш ду хӀара, цуьнан умматана а ду хӀара. Ӏеламнехан къаӀида ю, правило ю. Дала пайхамаре деш долу хӀума ша дерг цуьнга а, цуьнан умматана а ду, и пайхамаран, Ӏалайхиссалату вассалам, къаьсттина цунна шена ду аьлла, цхьа билгалдеана далил даллалц. Юха ала: تولج الليل في النهار, я АллахӀ, иштта ву-кх хьо. تولج الليل في النهار, буьйсанна де чу йогӀуьйту-кх ахь. ТӀаккха и де дахло. وتولج النهار في الليل, де буьйсанна чу дуллу ахь. ТӀаккха и буьйса яхло. Вовшах цкъа буьйса яхлуш, цкъа де дахлуш, иштта хуьйцуш ву иза. وتخرج الحي من الميت, елла йолу хӀуманах цу чуьра дийнниг хьалайолуьйту ахь. Ӏелина масала мо дало, салавашкара мо деана. Керста стагах, деха бусалба бер муха хьадолу. Иштта, и керста волу стаг, велла стаг ма ву, иза, цуьнан дахар дац. Иштта, кхин муха долу цара буьртиг дӀабоьду ахь, буьртиг чохь сама дац, юха цу чуьра ораматаш хьаладолу-кх, растение хьалайолу-кх, иштта. Елла йолчунах чохь са доцуш йолу хӀуманна чуьра чохь са дерг хьалайоккху-кх ахь, и бохург ду аьлла. وتخرج الميت من الحي. Иштта, чохь са долчу хӀуманна чуьра са доцуш хьайоккху-кх ахь. Кхунна масала муха дало Ӏеламнаха цхьаболчара, хӀоъ, котамо хӀоъ доккху, и хӀоъ чохь са долуш ма дац и. Чохь са доцург, чохь са долчун чуьра хьадаьккхина, хьадоккху-кх АллахӀа. Иштта цхьаболчара кхин хӀун аьлла, бусалба стегах, бусалба стаг, цуьнан доьзалхо, керста доьзалхо цунна хьавалар, иштта маьӀна ду, бусалба стаг иза чохь са долуш ву ала мегар ду, керста стаг иза велла стаг ву-кх, пайден стаг вац-кх иза. Декъаза ваьлла ву-кх. Иштта маьӀна дало. وترزق من تشاء بغير حساب. Ахьа ризкъ ло-кх хьайн луучунна цхьа а хьесап доцуш. ТӀаккха боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла: لا يتخذ المؤمنون الكافرين أولياء من دون المؤمنين. Аца бусалба нах, ийман диллина болчу наха, керста нах гӀоьнчий ма луьйцийла цара, бусалба нах ца лоцуш. И керста нах беза а ма безийла цара. Цаьрца гергарло а ма леладойла цара. ومن يفعل ذلك فليس من الله في شيء. И болх лелош волу стаг даг чохь я тӀехула цаьргара гӀо доккхуш, бусалба нахана ца доккхуш, керста наха гӀо доккхуш волу стаг вуй, فليس من, и болх лелош волу стагийн хьал муха дац, فليس من الله في شيء, АллахӀ гена ву-кх цунах, иза АллахӀах гена ваьлла-кх боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. إلا أن تتقوا منهم تقاة, цхьа агӀо ю, и болх лело мегаш, даг чохь мегаш дац иза, амма тӀехула царна велавалар, хьайн царна зен ца дайта, хьо оцу керста нахана юкъахь Ӏаш валахь, царна юкъе нисвелахь, церан гӀонах, церан зуламах хьо ларвала, цаьрца хьо доттагӀа волуш санна, и болх лело мегаш ду. Бусалба нах гӀийла болчу меттехь керста нахана зулам дан мегаш хьол далахь. Цхьа заман чу хьо паргӀатоне валлалц, массо а хенахь мегаш дац и. ويحذركم الله نفسه, АллахӀ шех кхерам бу шуьга шу тосуш, АллахӀа лардо-кх шу шех боху. Ша мегаш доцу, ша магийна доцу хӀуманаш ма леладойла аша боху маьӀна ду шуна, ша бекхам бийр бу шуна. وإلى الله المصير, хӀунда аьлча шу доьрза меттиг АллахӀ волчу хир ду шуна. قل, ахьа дӀаала, إن تخفوا ما في صدوركم, аша шайн даг чохь, аша шаьш лелош болу и болх, и керста нах безар, цаьрца гӀо даккхар, даг чохь аша къайлахьахь а, матто хьа а ца олуш, гуча а ца доккхуш. أو تبدوه, я гуча аша даккхахь а, يعلمه الله, АллахӀна хууш ду шуна шадерг а. ويعلم ما في السماوات وما في الأرض, АллахӀан Ӏилма массо а чу лоцуш ду, стигалахь а, лаьттахь а, стигалахь, лаьтта юкъахь мел долчу, мел долу хӀуманна ю, хӀуманах а лаьцна Ӏилма АллахӀехь ду шуна. والله على كل شيء قدير, АллахӀ массо а хӀуманна тӀехь ницкъ кхочу. ХӀокху аят чохь вайна بيدك, АллахӀ карахь шадолу дика ду аьллачу меттехь Ӏеламнаха куьйгаш, АллахӀ куьйга хилар сифат долу аьлла, оцу аят чуьра. АллахӀ куьйгаш ду, муха ду вайна ца хаьа, шен хилла там болчу агӀор. АлхьамдулиллахӀ. Юха шолгӀа Ӏакъидагахь الولاء والبراء. Делан дуьхьа бусалба нах безар, Делан дуьхьа керста нах ца безар. Бусалба нехан Ӏакъидат муха хила езаш ю, доьзалхо, жимолчу хенахь, дуьйна кхиочу хенахь керста нах ца безар, бусалба нах безар, гергарло бусалба нахаца хилар, керста нахаца царна мостагӀалла хилар. Вай бусалбаний керста нахана юкъахь йолу Ӏалакъа, связь иштта бен яц. ХӀунда аьлча АллахӀа вукху аятехь боху: «محمد رسول الله», Мухьаммад Делан элча ву, «والذين معه», цуьнца берш, «أشداء على الكفار», керста нахаца царна шога бу уьш, «رحماء بينهم», шайна юкъахь кӀеда-мерза бу уьш. Цундела нагахь санна керста нахаца царна кӀеда-мерза а волуш, царна вела а кхеташ, царна уьш реза бан гӀерташ, царна новкъа дерг ца дан гӀерташ, бусалба нах охьатаьӀуш, бусалба нах хьийзош, милла валахь, иштта стаг валахь, иза бусалба нехан Ӏакъидат тӀехь вац, бусалба нехан некъа тӀехь вац иза. АллахӀ Ӏалашдойла цунах.